Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi fis sama'i ta'ala wa taqaddas, واصطفى من البقاع الحرمين الشريفين والمسجد الأقصى. الحمد لله ولا يبلغ حمده حامد، وأشكره على نعمه التي لا يعدها عاد ولا يحيط بها راصد. الله الذي جعل الأيام دولا والأمم بعضها لبعض آيات ومثلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم يا منزل الكتاب ومجري السحاب ويا هازم الأحزاب، اهزمهم وانصر المجاهدين في فلسطين وانصرنا عليهم برحمتك يا قوي يا عزيز. اللهم احصهم اليهود عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم يا قهار ويا جبار ويا ذا الجلال والإكرام، اهزم الصهاينة ومن شايعهم وساعدهم، فإنهم لا يعجزونك. سيهزم الجمع ويولون الدبر. سيهزم الجمع ويولون الدبر. سيهزم الجمع ويولون الدبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, pada malam yang mulia ini, diizin oleh Allah Subhanahu wa Taala bagi saya dapat berjumpa dengan saudara-saudara tetamu rumah Allah Subhanahu wa Taala ini, yang mana sebagai ganti Doktor Anis, yang mana malam pengajian dia, mengajar dia malam ni. Maka alhamdulillah, sikit sebanyak pada malam yang mulia ini saya akan kecek sikit tentang hal saudara kita di Palestin. Ya, saudara kita di Palestin. Berdasarkan innamal mu'minuna ikhwah, sesungguhnya orang mukmin itu adalah bersaudara, dan juga orang Muslim fi tawadduhim wa tarahumihim, orang Muslim dalam hal keadaan kasih sayang di antara mereka, kamathalil jasadil wahid, seperti satu binaan yang satu. Dia kata kita ni adalah satu dalam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di mana ada Muslim, di situlah ada adik-beradik kita. Maka hal saudara kita Muslim wajib di atas kita kena tahu. Jikalau kita tak ambil tahu, nescaya kita bukan daripada kalangan mereka, mengikut kejelasan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam beri, "Man lam yahtam bi amril muslimina falaysa minhum." Siapa tidak ambil peduli terhadap saudaranya, maka dia bukan daripada kalangan mereka. Kalangan mereka ni, makna kata termasuk orang muslimin lah. Nah, orang muslimin. Makna kata kita pasti kena ambil peduli kepada saudara kita, kerana dengan saudara kita saat ni tu, kita boleh berdoa terhadap mereka. Kita boleh berdoa terhadap mereka supaya mereka itu duk dalam kenangan doa kita. Duk dalam doa kita sokmo. Sehingga seorang saat ni apabila dia nak pahala Sebilange 1,700 juto pahalo. Dan pasti dio keno doa kepado ore muslimin semuo, sekaligus dio buleh bilange tu semuo, kerano Nabi kiro kato siapo berdoa bagi saudaronyo, mako dio buleh setiap ore daripado iyo doa sakni tu, sapa pahalo kepado dio habih. Makno tu kalu bilange ore muslimin 1,700 juto, sekali kito kato, "Allahummaghfirli wa li ikhwaniyal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat." Ya Allah, ampunkanlah dosaku dan dosa saudaraku yang muslimin dan muslimat dan mukminin dan mukminat. Kito buleh pahalo habih doh setaro tu tu. Tu dale hal kito doa suruh Tuhe ampun doso yo. Nah, apatah lagi kalu kito tu berdoa untuk kesenangan mereko, untuk ke gapo, untuk beri kemenangan terhadap mereko, mereko duk dale susoh. Nah, duk dale susoh. Mako male ni insya-Allah Taala kito cubo tengok sebab gapo koh saudaro kito di Palestin keno sere daripado Israel. Dan sebab gapo koh Israel sakni tu kace gilo nok kepado Palestin. Ya, tak dok ke bumi lain. Dah kace dok nok situ setepak sakni tu, tepak lain luah lagi. Kosong. Dale Amerika nu luah mano lagi. Dale Kanada nu luah mano lagi. Dale Angkerik nu ado luah banyok mano lagi dah. Tapi keno yo kace nok di sini. Dah nok di Palestin ni. Ha, jadi nok mari buat negaro Yahudi, nok wi duk dale negeri Palestin. Ha, hok tu tu. Jadi satu persoale pasti kito keno tahu. Ha, pasti kito keno tahu dale hal masalah ni. Padahal kalu kito tengok kepado hadis-hadis Nabi tentang hal alamat-alamat kiamat tu, ado doh Nabi duk sebut. Nah, Nabi duk sebut kerano Nabi ado dale satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis panje, Nabi kato, sepotonge daripado kerate daripado hadis tu, dio kato, "Fa idza tasadafu qalatir Rum khallu bainana wa bainal ladzina sabau minna nuqatiluhum." Hok ni ni apabilo satu hari ore Isle sakni ni disuruh jue pere, pere denge Rum, ialah di mano? Di Syam, di Palestin. Setelah mano mereko tu sapa di sano sakni tu, nah, jupo denge kuat Rum, yang mano bilange mereko tu banyok, kuat Rum kato, "Aku tak dok nok pere nge kuat mung, tapi ku nok pere nge kuat ku. Yang mano hok masuk Isle, dan mari duk lawe ku semulo ni." Ya, patut ore Isle tak tinggal lah. Dio mugo saudaro Isle doh. Dan apabilo ore mano masuk Isle, ngucap la ilaha illallah, ya dio beradik lah. Mako tak jong tinggal lah. Jadi di sini ni hadis ni mari ni Allah Subhanahu Wa Taala nok wi tahu kepado kito, atau Nabi sallallahu alaihi wasallam nok wi tahu kepado kito masalah nok pere yang kali yang terakhir, sebelum kali yang terakhir, buke kali terakhir, sebelum kali yang terakhir. Kerano kali yang terakhir ialah bersamo denge Dajjal. Ya, denge Dajjal, kali yang terakhir itulah pere, ore panggil kato pohon kayu dan tokoh batu tu bercakap. Nah, tapi hok ni ni tak sapa marhalah tu lagi. Tapi nok oyak tu Nabi tu oyak kato masalah perjuange, apo ni, ore Isle sakni tu pere denge kuat Rum sakni tu sapa ke marhalah mulo-mulo sekali, kaloh ore Isle, kerano banyok daripado ore Isle tu ataupun ore kafir hok masuk Isle sakni tu banyok gi kepado mereko, dan ore Isle hok duk Isle asal doh pun banyok gi sokong mereko. Mari pulok puok yang keduo, Nabi kato, puok yang keduo, mari pere tu keno fitnoh jugo, fitnoh dunio. Fitnoh dunio. Mako kaloh jugo. Mari duf'ah yang ketigo, puok yang ketigo pulok mari pere, mereko ni lah setelah mano cuci doh daripado kuat munafik, daripado kuat gilo dunio gapo gini cuci. Mereko ni mari tu terselamat mereko daripado dunio, hanyo duk napok gapo hukum Allah Subhanahu Wa Taala, Dan duk napok gapo? Duk napok kato syariat Allah Subhanahu Wa Taala pasti keno kembali semula. Dan keno penghidup semula. Mako hok ni lah Nabi kato mereko ni lah akan mene kerano ikhlas mereko sapa martabat. Sapa martabat. Hok ni ni sunnah. Sunnah Allah Subhanahu Wa Taala dalam setiap peperange, pasti keno ado perkaro lagu ni. Mulo-mulo kaloh, yang keduo kaloh, yang tigo tu kalaulah tidok ikhlas pun kaloh. Tapi ghalibnyo ore sakni nyo, Allah Subhanahu Wa Taala letok ore sakni tu sekadar ghalibnyo duo kali. Dan duo kali tu yo buleh ambik pengalame doh kali yang ketigo. Dan yo buleh ambik pengalame kali yang ketigo. Bo kali yang tigo sakni nyo, mako dio tu buleh susung diri, didapati kato kito ni keno buat ore jadi molek, barulah kito tu buleh jadi seore yang mujahidin yang ikhlas kepado Allah Subhanahu wa Taala. Jadi dalam hadis Nabi kato, fayuhzamu tsulus la yatubullahu alaihim. Mulo-mulonyo hok kaloh sakni nyo, Allah Subhanahu wa Taala tak maah samo sekali kepado mereko dan tak beri taubat. Dan mari hok yang ketigo, mari hok yang keduo. 1/3 daripado mereko diiktibar kato mati syahid. 1/3 yang mati syahid. Makno kato 2/3 tu dok. Nah, lepah tu mari hok yang kumpule yang ketigo sakni nyo, wa yaftatihu tsulutsu la yuftanuna abada. Bahawa mari yang ketigo ni tidok buleh difitnahkan, tidok buleh ditipukan. Nok royak kato, "Ning, aku nok wi gini kok mung. Aku nok wi gini, nok wi ko Imam Wahid ni, supayo demo tawa kepado Nabi Muhammad tu lah." Nabi kito tak ado terimo, walaupun nok sapa Nabi kato mu nok tok matahari, mari nok tok bule ke di depe ku sakni nyo, aku tak terimo. Mu nok wak ri tino jangok setaro mano pun ku tak terimo. Nok wak ri gedung sute dunio daripado harto mah ko, aku tak terimo. Hok ni hok Nabi cerito sini kato, mari hok yang tigo sakni nyo, la yuftanuna abadan, tidok difitnah sikit habuk. Tak leh nok wak lagu mano. Hok ni lah ore panggil kato 1/3 yang Allah Subhanahu Wa Taala akan beri kemenangan. Nah, kemenangan mereko ni sakni nyo lepah pado kepenate, letih sungguh, lepah pado suk terik. Nah, lepah pado peperange yang mano buleh jadi mangso ore hok mati daripado kalange mereko dan rakyat mereko dan penduduk mereko sakni tu ramai. Tapi akhirnyo mene kerano mereko itu tak jang seroh terhadap apo yang mereko buat. Nah, ha, tu. Jadi ulamo, setengoh ulamo yo beri, yo kato agak-agaknyo napok apo yang duk berlaku di Gaza hari ni tu. Nah, ore panggil kato satu kelompok yang mano hok duk pere dalam Palestin. Beberapo rung mari doh. Duk rasonyo napok hok ning lah hok napok kato suci ikhlas pado Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ni bagi pendapat ulamo lah. Nah, suci ikhlas bagi Allah Subhanahu wa Taala kerano mereko sakni nyo belawe sungguh dan jihad mereko sakni nyo buat ore sungguh. Dan buat ore sungguh, sapa tak leh nok terimo ore yang mereko tidok didik, tidok buat. Dan kerano takut tak masuk ikhlas lagi dalam hati ataupun masuk dengan hati yang waweh. Ha, tu. Sebab tu lah, nok royak kato, kito duk dengar berito dok ke? Duk dengar berito kato puak Hamas sakni tu, 40,000 sapa 50,000. Nah, 40,000 ataupun 50,000 ni, puak pejuang demo ni tak jong bui kepado ore nok wi sapa 60,000 hok yo tak buat. Masalahnyo gi pere tinggal 10,000, yo tak tamboh doh ore lain. Kerano gapo? Kerano ore lain bimbe tak sapa marhalah ikhlas sakni nyo, masuk duk dale buat fitnoh. Buat fitnoh, buat wi jadi syok. Apabilo syok terhadap keyakine hok kito beno doh, situ jadi selerok. Apabilo selerok sakni lah membawa kepado kekalahan. Nah, ha, tu membawa kepado kekalahan. Ini nok royak kato, kalaulah kito tengok dale masalah dunio sekare lo ni. Kito tengok di Afghanistan dulu. Duk pere, duk gapo, kade-kade yo tawe pere pemberito, pemberito duk dale guk sekali dio, ataupun tahe Amerika duk dale guk kuak, dale kuak dio kali nge kuak Afghanistan. Tibo-tibo mereko tubik jadi ore Isle. Betapo banyok. Nah, ore maso zame Rasulullah dulu pun duk pere, maso Umar, maso Abu Bakar, maso sapo duk pere, maso Khalid bin Walid duk pere dulu. Betapo banyok daripado mereko tu masuk Isle. Sehinggo hok pere buko Baitul Maqdis, Salahuddin Al-Ayyubi sakni nyo, siapo ore jadi selak dio? Ore duk dale nu. Lah, yo masuk Isle, mako yo tu mu nok gapo ku nok tulung. Tengok. Royak kato, ramai daripado mereko sakni nyo balik jadi ikhlas dale perjuange Isle sakni nyo. Jadi kemenange timbul di situ. Sekare lo ni pun lagu tu. Kito tengok hok pere sekare lo ni, berlaku sekare lo ni tu deh. Betapo banyok daripado umat kafir yang duk dale Amerika dan duk dale Europe sehinggo ke Amerika Latin pun dale Kanada masuk Isle. Bahkan mereko gi cari Quran pulo, apo Quran ni? Denge sebab apo yang berlaku hok ni ni. Dan apo yang berlaku ni. Sebab tulah nok royak kato gapo? Nah, Nabi royak kato, ore yang ikhlas ni lah akan mene. Deh, nok royak kato, lepah tu dale ibadat kito pun hok cerak doh, hok ikhlas lah Tuhe terimonyo. Deh, hok Tuhe terimo hok ikhlas. Mako, insya-Allah Taala, kito kiro kato apo yang berlaku di Palestin sekali tu termasuk dale golonge mereko yang mukhlasin, yang mano mereko tu tak jong letok senjato untuk nok lawe sapo su. Nah, kerano sekare lo ni, masalah Israel, duk kace duk sere sakni tu, puok yo kato, kami tak bereti pere. Lagu mano pun nok wi hancur. Nok wi kaloh puok Hamas. Nok wi kaloh puok Hamas. Ha, tu. Tokse bereti. Lagu mano pun nok wi kaloh. Lepah tu leh Hamas pun, aku pun tokse bereti. Leh, kalu mu turut syarat ku, ku bereti. Ha, syarat hok Hamas letok. Mako lo ni tu, ikutlah Israel mitok gapo pun merujuk kepado syarat hok ku bui. Ha, tu buleh jadi kito takdok denga syarat tu deh. Syarat hok Hamas wi kepado Israel, dio kato dio tak akan serok, dio tak akan bereti pere ni kalu demo tak turut syarat hok dio, hok syarat hok Hamas bui tu sakni, dale peperange mereko sakni ni. Jadi, syarat ni lah yang membawo kepado, gapo ni, Israel tu pening palo. Nah, tu sekare lo ni, mugo Hamas mulo-mulo yo pere tu, koh yo ambik tawe pere tu, Israel mitok kepado puok Hamas sakni nyo, suruh tuka tawe pere, suruh tuka tawe pere sakni hok mereko ambik deh, 250 ore. Suruh tuka. Lepah tu, Hamas yo kato, buleh tuka. Marhalah mulo-mulo ni ku nok lepah. Hok mulo-mulo ni nok lepah 50 ore. Tapi yo takdok lepah tahe Israel sore bau. Yo lepah ore lua sajo. Lah, kuak Thailand lah, kuak Russia lah, kuak Angkerik lah, kuak Amerika. Hok takdok jadi aska dio. Hok tak jadi tahe Israel. Yo lepah lagi. Tapi, hok masalah nok lepah tahe Israel ni, oh, yo tok syarat. Pertamonyo yo kato keno buko, mu duk belok, mu duk boikot, duk belok Gaza ni sapa mu tak buko. Kalu mu tak buko belok ni, gapo ni, belok hok yo, Israel ni yo belok Gaza ni, udaro pun yo belok. Darat pun yo belok, lauk pun yo belok. Ana tak belok habih. Satu perkaro nok masuk dale Gaza, semuonyo keno lalu Israel. Lepah tu bendo nok masuk dale Gaza, keno make pasi Israel dulu. Keno baya pasi ko Israel dulu, baru buleh masuk. Negeri Qatar ke, yo hata moda gi kepado Gaza. Nok wak bino, nok wak gapo. Pasi banyok mano yo keno baya. Yo ambik pasi untuk bare Gaza sakni nyo. Israel tu ambik. Ha, lepah tu, kerajae Qatar pun jong baya, walau pasi 1,000 juto pun dolar, yo keno baya, yo baya. Nah, ha, tapi syarat wi buleh bino hok lain lagi. Dan jugo ore panggil kato keno buko semuo lorong-lorong, jale-jale yang mano yo belok dio katuk. Nah, lorong tubik keluar, nok tubik ko Mesir ko, nok tubik ko Jordan ko, nok tubik ko mano-mano pun, wi buleh ore Palestin tu ado bebah dale perjalane mereko, musafir mereko, dale maso 24 je kalu nok terimo. Doh, kalu mu terimo. Lepah tu, Hamas yo letok syarak, mu keno lepah 58 budok Palestin duk dale gok. Lepah tu mu keno lepah 285 ore perempuan Palestin duk dale gok. Nah, ha tu. Terutamonyo Isra Al-Ja'abis. Ni lepah doh ni, Isra ni lepah doh baru ni. Doh, yo lepah baru ni. Tapi gak tubik tu gak, oh, muko huduh, yo rop, hidung pun pocoh, muko pun gusi pun cabuk, nok kato demo dale gok. Nah, lepah tu, yo kato jugok mu keno lepah 2,980 ore daripado parti Fatah. Parti hok Yasir Arafat, terutamonyo sore namo Marwan Al-Barghouthi, mu keno lepah mereko ni semuo. Makno tu kalu bile tu berapo puluh, berapo ribu doh. Nah, ore Palestin duk dale gok Israel. Nah, Hamas suruh lepah habih. Buke kato lepah ore Hamas sajo dok lah. Suruh lepah ore Israel habih. Dan 380 jugok daripado parti-parti yang lain dan jugok 288 daripado parti Demokrat dan jugok keno lepah 2,700 ore daripado parti Jihad. Oh, yo dale Palestin ni parti banyok. Deh, parti banyok ni pun Isle tok rok jugok. Deh, parti banyok ni Isle tok rok jugok. Lepah tu parti jadi banyok ni, demo tu jugok buak. Deh, puok Yahudi tu duk main. Ha, mu keno Amerika kato mu gi wak parti so, tak apo ku nok bantu, tapi mu turuk jale ni. Hok ni kato, hok Iran kato mu wak so parti, tak apo ku nok mu turuk jale ni. Demo gi wak turuk hok ore hok nok bantu itu. Ha, tu. Sebab tu lah puok Hamas pere hari ni ni, yo tak dok terimo sapo tu. Yo terimo ore hok yo yo. Ore hok supoh janji nge yo yo. Jadi nge hok lain tu tak leh, buke demo parti lain doh. Nah, jadi tak supo tujue, tak supo tu tepak nok gi. Nah, tapi dale syarak hok Hamas letok saat ni nyo, suruh lepah habih. Nah, tidok istisna sapo. Sapo ko puok ore Arab daripado Jordan, daripado Lebanon, daripado Syria, daripado Mesir, dan ore Isle dan ore Kristian dan puok Syiah dan Sunnah, semuo hok duk dale gok Israel tu mintok lepah habih. Itu syarak hok Palestin, hok Hamas letok. Jadi, lepah tu yo mintok kato ore hok gi terimo tawe pere saat ni nyo, deh, pasti keno ore yang cuci, tidok sakuk pauk denge, deh, kerajae Israel. Lepah tu harak kepado ore yang blok ataupun satu grup, dio dilatikke supayo pesak gok Israel, kato suci dok gi daripado ore Palestin hok duk dale gok. Oh, doh, yo letok syarak berak bena. Israel tak leh nok terimo syarak ni nyo. Lepah tu keno hata kelik duik 2.5 ribu juto. Nah, duik. Nah, hok Israel duk pege duik kerajae Palestin. Suruh buko hata kelik habih. Tadi sayo nok oyak harto Palestin tu banyok setaro mano, hok Israel duk make. Dan jugo keno baya, dah, gaji puok kijo, gapo ni, kerajae Palestin hok duk di Dhiffah Gharbiyah, ore panggil West Bank. Jadi hok ni ni, lepah tu dio mintok sagi nyo, mintok kamu jange kenak ore duk semaye dale Masjidil Aqsa. Dah, duk dale Masjidil Aqsa, tak kiro maso, tak kiro tepak, mu jange kenak. Mengikuk waktu ore Isle, ore Isle. Hok mu ado doh tepak puok mu, mu duk situ jadi, tak soh duk gaduh tepak ore Isle. Tu syarak dio letok. Nah, lepah tu pade berhenti buak nikung. Wi ore Israel duduk dale tepak ore Isle. Sekak tu jadi, lepah tu hok mu beno lebih daripado hok sakat te dulu, mu buah habih. Ha, tu. Jadi, lepah tu Israel keno beno habih apo hok rutuh. Dan apo hok yo bom dan bedi dale Gaza hari ni. Ha, tu yo letok syarak. Mu terimo syarak ni, ku nok hata kelik tawe pere mu. Habih. Ha, tu. Jadi, syarak ni ni Israel nok terimo tak leh. Nah, dio nok terimo tak leh, mako tahu dok hari ni dio kato dio terimo ni. Hari ni ni Israel terimo syarak ni ni. Ha, tu. Tak dok sapo seko sikit habuk. Tibo-tibo hari ni Israel ประกาศ kato, Minta kepada Qatar, minta gi berunding tentang syarat Hamas letak. Nak gi berunding tentang syarat hak Hamas letak sakni nyo. Tu. Bunyi khabar kata Israel tu, Benjamin Netanyahu tu jong kepada syarat ni. Makna tu berhenti pere. Nanti tengok 2-3 hari lagi nak tubik lagu mano. Kerana Joe Biden Amerika sakni nyo hantar Lloyd Austin, orang panggil kata Menteri Pertahanan กลาโหม hak Amerika tu, mari jumpa dengan Netanyahu kemarin. Kemarin. Dia mari jumpa sakni tu, dia mari kecek hak kata, mu kena ringe sikit. Kena ringe sere sikit. Jadi ringe sere tu sebab gapo? Sebab Joe Biden tu, apabila dia wak statistik nak pilih raya 2024 ni, tu 2024 nak pilih raya baru ni deh, hak Biden ni, Trump nak lawan semula ni deh. Dia gi wak statistik sakni nyo, Joe Biden jatuh. Biden tu jatuh soro yo, tak ado dalam Amerika. Jatuh teruk benar. Lepas tu lah ni yo kena ukar masalah ni. Moga rakyat Amerika sakni ni pakat belarok deh, tokse ko Biden. Ha, tu hak ni ni satu kemenangan bagi Gaza. Nah, ha, tu. Jadi yo mari royak, yo kata minta mu kure sikit lah sere di Gaza sakni tu. Ha, minta kure sere tu. Deh, bele minta sere, apa ni, kure sere sakni tu. Ha, tu hantar senjata, orang panggil kata senjata, Arab dia panggil kata al-qumbulah al-ghabiyah, bom bengong. Dia hantar, Amerika hantar bom bengong ni, dia guna pada Perang Dunia yang Kedua dulu. Dan bom bengong ni makna kata bom tak ada muwajjih, orang panggil kata dia tak ada halau kok mano. Dia pakai tahuk kau tu, pakai jatuh tung-tung situ. Dia tak ada kesok kok mano dok, dia berat. Deh. Oh, dia berat sakni tu, dia pakai gedung situ tu, tak pakai tinggal hok belok kawasan dia tu hancur habis. Dia tinggal lubang yak rahong. Ha, tu dia guna bom tu lah ni tu. Nah, ha, tu. Jadi kita nampak itu tak ada benda banyak lah. Tapi kena hok tu sute pada. Deh, tu nak royak tertipu daya mereka, deh, tipu mereka dalam masalah ni ni. Ha, tu. Jadi nak royak kata mereka, Joe Biden sakni tu, dia rasa kepek lah ni. Rakyat dia sakni tu belarok, sampai ke Angkerik pun telefon kepada Joe Biden. Nah, Presiden Angkerik hubung dengan Joe Biden, kata nak wak gano ni, rakyat teruk ni. Deh, rakyat teruk, muka kemarin saja tu 100,000 di London tubik belarok, deh, suruh berhenti pere. Ha, lepas tu dia kuat supaya tak ada nak gerak. Naik kereta gi berhenti mana? Berhenti di super pun, demo mari belarok free, free Palestin, bebas berhenti, minta bebas Palestin, berhenti pere Palestin. Dia gi berhenti tempat mana gi dengan anak pun, demo turut gi situ. Jadi kuat, apa ni, orang duduk dalam sepa kuat dia sakni tu deh. Tak boleh nak gi mana. Sampai ke duduk dalam rumah demo gi katok pitu, kuk, kuk, katok pitu, kuk. Bila lagi nak berhenti pere Palestin? Baru duduk 10 minit, orang lain pula mari katok. Lah, tu demo main lagu tu. Lah, baru duduk setak, orang lain pula mari katok. Oh, jadi pening pala buat dia. Lah, jadi kalau lepas tu dalam undang-undang dia, lah, orang sepa sakni nyo, kalau rakyat katok, dia kena buka, dia kena kecek. Ha, dia kena kecek kot dia. Supaya ni undang, kalau kira dalam Islam ke, undang-undang Umar ibn al-Khattab lah. Kalau kira dalam Islam deh, undang dia tok tu, undang-undang Umar ibn al-Khattab. Apabila Amr ibn al-As katuk pitu yo dengan pitu besar di Mesir tu kan. Ada riwayat ke Umar. Umar hantar surat mari kata, sapa mu baca surat ku ni, mu katok fa habis pitu besar tu. Ha, tu Umar bin Khattab. Deh. Usman, apa ni, Amr bin Al-As pun baca surat pak, katok pitu besar tu. Duk rahong itu pitu, ya tidak pitu duk rahong itu. Tak boleh katok pitu pak presiden duduk. Ha, tu. Maka kuat ia sakni tu pening. Duk atas kapal tube demo tanya atas kapal tube, duk atas kereta api demo tanya atas kereta api, masuk dalam super demo, gapo ni, kat tanya dalam super. Deh, jalan kaki hungga senaman pagi pun demo gi likung di situ. Kuat ia di bengong kuat dia. Deh, hok ni dia panggil kata hikmah Allah Subhanahu Wa Taala bui, seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala firman kata, "Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah" ni. Setiap kali mereka tu pingak api ataupun membarokan semangat nok wi ore tu pakat nok gi pere deh. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala memadamkan, mapuhkan peperangan mereka. Jadi duk wak sedia-sedia saat ni tu, wak yo tak leh nok buat juga. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala wak fitrah manusia ni deh, tak leh nok terima kekejaman. Kafir secara mana pun nok terima tak leh. Nah, kekejaman saat ni tu, nok oyak tu bunuh ore, bunuh budak, terlalu banyak budak ngan budak tino, ore tuo. Wak Europe yo tak leh terimo kerana unde-unde yang ngaji dale kitab lagu tu. Nah, sebab tu lagu mano pun wak dio kacau belagak, suruh berhenti pere. Betul lah dengan Israel sendiri pun kerajaan dia tu duk selerak, balah sama sendiri dale สภา kuat dia. Terutamanya Arab hok duk dale สภา Israel. Ya ada orang Israel Arab dah. Neh, gapo ni, Yahudul Arab. Neh, orang Arab Yahudi ada dale สภา saat ni nyo. Jadi yo Arab saat ni tu ada juga perasaan di atas kebangsaan Arab dia tu. Neh, geno yo kata geno bunuh sapa mereka setara tu, budak kecik gapo ni, geno tak ada kuasa seria belah ke gapo ni, tak ada, tak ada. Oh. Jadi yo pun murih juga. Jadi geger dale สภา tu sapa balah buat dia. Neh, lepas tu menteri pertahanan, menteri keamanan dengan นายก saat ni tu, dengan Presiden Netanyahu saat ni pun tak belaga kuat dia. Neh, tak belaga. Tu samo-samo masam muka. Tu jadi seolah-olah telo ni nyo kuat yo kata, bilo nyo Hamas ni nok oyak tu, nok tukar tawe pere. Ha, duk lagu tu lah kuat dia tu. Dah seolah-olah tu lagu tu. Betul lah dengan kemarin tu, Netanyahu tu tokse jumpa dengan kuat belagak keluarga tawe pere ni. Yo ada 200 ore lagi duk dale nu. 200 ore, mati 11 ore, campur dengan tiga ore hok bede, hok yo bede wak 3 hari mare. Dah, jadi 14 ore mati. Dah mati hok duk dale nu nu, mati saat ni tu semuanya Hamas tu gi takak kelong belako. Dah, yo takak yo hata. Allah, nok oyak kata iklam ni, apo yang panggil tu sosial media ni, buleh kocok dunia sungguh. Dah, buleh kocok dunia. Ha, jadi Hamas yo oyak tu, kalu mu lepah bede, mu duk bede legung-legung ngan bede bom bengong mung tu, bom bengong tu, akan hancur habih ore lain. Tawe pere mung ku tak jamin kata yo selamat. Hamas royak kepada Israel. Nah, lepas tu kuat yo mari duk legung-legung, Hamas takak so, duo, tigo, hok kena pere, hok Hamas gi boh oksigen lah, duk fubak lah gapo gini, hok mati pun Hamas pukul habih, hata gi kepada keluarga yo nu gak. Hok tu tu bek belarak selalu keluarga dia nyo. Ya ore Yahudi ni nyawa ni tak ado dah hok mahal kali bagi dia. Nyawa yo sore-sore saat ni tu. Terakhir kita tengok dalam surah Al-Quranul Karim ke. In kuntum, apa ni? Gapo dalam suratul Jumaah tu gapo? Ya ayyuhallazina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas fatamannawul maut. Hei puak Yahudi, kalaulah mung tu duk royak kato ku ni, ore panggil kato aulia, yang paling wali bagi Allah Subhanahu Wa Taala, kekasih Allah Subhanahu Wa Taala, hok paling rapak sekali, hok Allah Subhanahu Wa Taala pilih ku ni. Nah, maka fatamannawul maut, mu cita-cita matilah. Mu cita-cita matilah kerana hidup dunia ni susah. Kalu mu mati pak, masuk syurga lalu dah. Mu duk sedak dale syurga. Kalu ku, ku mati dah. Ku suruh Tuhe mati ku, ku nok duk sedak dale syurga. Lepas tu Allah Subhanahu Wa Taala kata mano? Lan yatamannawhu abadan. Tak cita-cita langsung nak buat ni ni. Nah, dalam surah Baqarah kata gapo? Lau yu'ammaru alfa sanatin wa ma huwa bimuzahzihi minal adzab. Puak yo tu cita-cita nak duk sampai 1000 tahun. Kalu umur dia saat ni. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala kata, mu duk 1000 tahun pun tak kesok mung tu daripada neraka. Jadi tak ada, tak jahat apa ni. Tuhe tak kesok lah lorong mung tu gi kok neraka tu. Sebab gapo puak yo tak cita-cita mati tu? Kerana puak yo tahu puak yo duk lagu mano. Puak yo kena diri yo sendiri, yo kena. Kato puak yo tu karuk, puak yo nipu, puak yo bunuh ore, puak yo gapo yo tahu. Kalu ku mati cerak neraka. Bek tu yo takut nak mati. Ha, tu. Maka lo ni puak yo gi pere, puak yo gi pere ngan tak ado semangat. Takut. Tapi yo gi pilih ketua pere dio tu ingat Taurat. Kalu tok ingak pun yo buko surak Taurat dio. Ha, bo nok gi pere pak yo baco kitab Taurat. Ha, ni Tuhe kito suruh wak lagu ni, wak lagu kito keno pere, kito keno jago agamo kito dan Palestin ni bumi kito gini, gini. Yo baco habih Taurat tu gak. Ha. Pakai bismillah gak kok dio apo? Ha, tu. Dio baco Taurat dio tu, ha, nanti dio gi pere kacau, pere agamo lah. Ke mano pere agamo? Lawe Islam, lawe itu Yahudi, lawe Islam. Ha, dio nok wak satu negaro Yahudi. Mako, tapi dale keadae tu tu, dio duk royak kato agamo Palestin bumi dio sakni nyo. Hok jadi masalah besarnyo sekali nyo, ore Israel tu pecoh rahsio, kato Israel ni buke hok iyo. Ha, tu hok pecoh rahsio sini. Jadi hok pecoh rahsio nyo selepah mano sere 7 Oktober baru ni, 7 bule 10 baru ni, ore seluruh dunio ni pakak gi cari siapo koh, apo koh Palestin ni. Nah, sapa ko Yahudi duk dale Amerika, hok duk dale Angkerik, hok duk mano-mano tepak, nah, gi baco surak, gi tengok pak, oh ni, gi tengok dale surak yo, dale kitab Injil ke, dale kitab sejaroh hok mano-mano, gi tengok takdok negeri Israel. Ado negeri Palestin. Nah, hok kurun 15, kurun 16, kurun 17, kurun 18, kok demo tu, dale tu ado namo Palestin sajo, takdok namo Israel. Lepah tu tengok dale kitab Taurat, dale kitab Injil pun takdok buat yo. Nah, kerano gapo? Hok dok adonyo dale kitab Talmud hok baru bagi dio. Ya, dale kitab Talmud hok baru dan kitab-kitab yang disyarahkan oleh ulama-ulama hok yo uboh kitab Taurat ni. Tu baru dok ado. Tapi nok royak kato daripado ore Yahudi sakni nyo ngaku kato aku tertipu. Nah, semenjak aku kecik lagi demo duk ngajar dale sekoloh, kato ore Palestin ni jahak, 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 wajib keno bunuh, wajib keno bunuh. Nah, tapi didapati ore Palestin duk luar negaro, baik daripado ore Israel. Baik pado ore Yahudi lagi. Pado ore gapo gini. Yo ore Yahudi. Yo duk sekali nge ore Palestin. Yo kato ore Palestin takdok apo-apo. Aku dale hati ku duk taruh duk dio ni. Nah, ha, tu kalu duk di Israel, buleh di ku bunuh doh dio. Tapi ku duk di Amerika, nok bunuh tok leh. Tapi ku duk nge dio sakni, baik dio. Takdok apo-apo, yo tahu kato ku Yahudi. Tapi yo takdok kato apo kat aku. Tapi dale hati dio, dale hati ku ni dende takdok rah doh. Dio kato mu bunuh ore Yahudi sore buleh pahalo. Tu, mu bunuh ore Islam sore Palestin buleh pahalo. Ajar ore kecik-kecik lagi duk ajar lagu tu. Nah, sebab tu lah dunio lo ni tu balik, nah, denge rupo lagu ni. Nah, nok royak kato, ore Yahudi sakni nyo, nah, dale dunio tu, dale dunio semuo ni pakak beci belako dio lah Yahudi sakni tu. Takdok sapo sokong dio. Ha, tu. Sebab tu sayo nok royak kato gapo? Mulo-mulo ore Yahudi diisikan pehame Palestin adalah bumi, gapo ni, Yahudi, dan bumi Al-Mi'ad, tempat janjian Allah Subhanahu Wa Taala nok jupo denge ore Yahudi ialah di bumi Palestin. Hok ni ni diisi bilo? Diisi baru yo. Diisi ni ketiko ore panggil tahun 1902. 1902. Nah, lepah tu lo ni 2023. Nah, dale 100 tahun lebih baru. Hok yo isi otok ni ni, kerano ketiko dio buat satu deh mazhab baru bagi Katolik, itu bagi Kristian, ore panggil kato Kristian Zionis. Kristian Zionis. Zionis Christ. Dah, yo gi buko hok ni. Yo gi buat hok ni sakni nyo tujue dio nyo gapo? Ore Kristian buat ialah untuk nok hamak ore Yahudi daripado Europe. Nah, mari ore Kristian jugo, yo buat pulo untuk Yahudi pulo, yo buat satunyo Yahudi Zionis. Hok nu Zionis, hok ni Yahudi Zionis. Hok Kristian Zionis sakni nyo, yo isi dale otok nu nu, kito keno tulung puok Yahudi sapa ko dio buleh satu negaro. Dah, kito keno tulung Yahudi sapa dio buleh satu negaro, apabilo dio buleh gi duk satu tepaknyo, kito kepung dio, kito bunuh dio, mati habih puok dio. Gambar tu. Dah, dio kato, kito nok, mugo ore Kristian, dio ado dende terhadap ore Yahudi. Ore Yahudi bunuh Nabi Isa. Doh, yo ado dende. Mako dio buak hok ni, ni kato kito, padahal dio mau tipu dio jugo, tipu puok parti tu lah. Ado. Kito hipung puok dio, dio gi buleh duk di satu tepak, kito buleh bunuh dio. Makno tu kito buleh cuci. Europe ni daripado Yahudi semuonyo. Mugo puok Kristian pun yo tahu kato Yahudi duk kacak puok dio bunuh ore lo ni tu. Sapa ko ore takdok, ore Kristian jadi takdok agamo tu, ore Yahudi kenaknyo. Puok papa dio pehe lagu tu belako. Nah, tu. Mako hok sepuok lagi ni, hok sepuok-sepuok politik ni, yo gi buak satu Zionis, Yahudi Zionis. Yahudi Zionis sakni nyo, yo gi tamboh dale kitab dio nyo, ialah sebab gapo ni Israel, Palestin itu adalah bombing Israel. Bombing Yahudi, mesti kito keno rapah kembali semula dan kito keno bino haikal Sulaiman semula. Situlah mulonyo 1902, 1903. Buke 30 dok, 3 sajo. Nah, tu. Jadi situ yo mula, situ tu yo isi dale otok manusio sakni tu, ya Allah, deh, pa bijok puok dio buak tu deh. Sapa ko tubik satu muktamar, satu perhimpunan agung yang dihimpunkan semuo negaro salib. Negaro salib. Salib ni palang deh. Cubo kito tengok dero Sweden, salib. Deh. Ha, tu, hok dero Sweden, Norway, gapo gini tu masuk Angkerik, masuk sapo tu deh. Hok dero salib tu, teko tu tu, ore panggil kato kerano yo kuat pere salib dulu. Lepah tu masuk Jerman, masuk Perancis, masuk Itali, deh, masuk Sepeng, masuk Portugis. Yo sorak lagi habih. Deh, puok hok dero tu semuo sakni tu sorak dihimpunkan oleh negaro Angkerik, ketiko tu presiden dio namonyo Henry Campbell. Kalu ketiko Campbell, sayo panggil kato Muktamar Campbell. Deh, sidang, apo ni, perhimpunan Campbell. Dale tu tulah yo letoknyo kito keno gapo ni ganggu, kito keno buak gapo ni satu tepak untuk gapo negaro Yahudi. Negaro Yahudi. Ore panggil kato tepak hok nok buak sakni nyo, yo buke kato, yo puok salibi, puok Kristian sakni nyo, yo tak jong gapo ni, ore Isle tu buleh duk dale negaro dio. Lepah tu yo tak jong ore Isle tu maju. Lagu mano ko yo nok matikan Islam ini? Kerano ilmu Isle tu puok yo ambik habih doh. Ilmu Isle hok maju di maso khalifah tu dulu, dan terutamonyo maso Harun Ar-Rasyid, maso Ma'mun, maso Mu'tasim, khalifah ni deh. Dan suk sapa ko kerajae Uthmaniyah, kemajue di Sepeng sakni tu semuonyo puok yo curi habih ilmu. Susuk kitab. Susuk kitab Isle dale kemajue semuo sakni yo susuk dan yo gi translate, yo gi balik bahaso, mako yo gi gunokan kitab Isle sakni yo wak kemajue dio. Mako yo kato kito tak jong Isle kelik maju semula. Makno tu kito keno baka habih kitab dio semuo sakni nyo, kito tak jong wi demo semula, dan kito wi jange demo temu surak demo ni semula. Mako yo kato kito pesti keno gapo? Keno wak sekat. Sekat te kemajue kito jange wi sapa kepado kemajue, kepado mereko. Oleh kerano kemajue demo tu asal ambik daripado Isle. Nah, semuo unde-unde lah, caro hidup, pergaule, semuo tu mek Isle belako tu. Puok yo, puok Angkerik, puok Farang tu, puok Europe. Nah, yo kato kito keno buak satu khutah, satu plan, deh, gapo ni, mulai daripado maso penjajahe, kurun 18, kurun 19. Nah, mako kito keno buak lagu mano? Kito keno buak mulo-mulonyo Turki, kerajae Islam Uthmaniyah sakni nyo, kito tu wi mati perene dio. Bilo yo mati? Setelah mano Angkerik tu mitok kepado kerajae Uthmaniyah, ado Abdul Hamid Tsani nok ambik ore Israel gi duk di Palestin. Dan yo nok ambik ore Yahudi duk di Palestin. Mako Khalifah Uthmaniyah kato tak wi. Mako yo hata ore bunuh. Leh mati denge racung. Mati denge racung di situ. Mako situ tu, bo lepah tu tu mari Kemal Atatürk sakni nyo, situlah Kemal Atatürk buak wi jadi negaro Turki sakni tu jadi daripado Islam gi kepado kapitalis, dio tak kena Isle. Dio sapa ko digelarkan ore panggil kato ar-rajulul marid, ore sakit. Deh, Turki tu dulu ore panggil rajulul marid, ore sakit. Yo tak akan sembuh. Deh, di sisi ore Europe sak ni yo kiro kato Turki ni kito jange wi yo sembuh. Belah yo duk lagu tu kerano yo halange. Lepah tu yo napok kato, tak leh gi. Mugo Turki ni buke bahaso Arab. Nah, yo napok kato Turki buke bahaso Arab sak ni nyo, mesti yo keno guno caro lain pulok. Yo keno gi tane satu nyakit มะเร็ง duk situ. Deh, nanti duk jerak dale negaro Arab. Kito pehe nyakit มะเร็ง ni deh. Nyakit มะเร็ง deh, yo tapok pak tu ke. Deh, duk di tubuh kito, yo ko gi sera, sera, sera deh. Sepange tange sutung tu doh gi sera, sera. Habih tu Arab yo panggil saratan, saratan ni sutung. Nah, tu. Yo gi jakit gi habih. Lepah tu yo buat yo dale musyawarat Campbell sak ni tu, yo kato kito nok wak lagu mano, nok wi ado nyakit มะเร็ง duk dale negeri Arab so sak ni nyo, deh, ore panggil kato yo duk caro hok nyakit dio, yo tak sapa tepak kito. Makno tu tak leh nok sapa pak kito duk caro. มะเร็ง tu gapo มะเร็ง tu? มะเร็ง politik, มะเร็ง เศรษฐกิจ, มะเร็ง masyarakat. Habih wi jadi มะเร็ง habih. Makno tu tak ado. Kito jange wi yo maju sikit habuk. Nah, sayo mulo-mulo tak tahu gak cerito ni, ado sore Kuwait yo kecek. Yo kato sayo nok wasiat sebelum pado sayo mati kepado generasi baru, รุ่น baru daripado anok-anok cucu semuo ni deh, ialah tentang hok Muktamar Campbell. Sayo pun, gapo yo nok kecek ni? Denga sapa habih, tubik natijoh ni. Doh lamo doh yo kecek ni. Sayo pun denga lamo doh, tok gamba. Bo mari hari ni baru gamba. Kak hok yo kecek sak ni tu. Doh hok yo royak tu. Sayo pun cari dale Google, doh Muktamar Campbell, mako tubik dale Google so. Oh, kato lagu ni. Nah, tu dulu sayo denga sajo. Jadi, nok royak kato dio buat perhimpune sak ni tu, jadi nok wak gapo ko nyakit มะเร็ง tu nok gi tok mano? Mako kuak yo sorak gi tubik tu, kito tok nyakit ni nyo, deh, di Palestin, mako kito letok ore Israel gi duk sano, tapi lagu mano ko kito nok wi ore Israel tu pakat kelik gi duk situ? Kalu yo tak ado tujue, kuak yo tak gi. Deh, mesti kito keno wi jadi akidoh. Ha, tu nok wi jadi akidoh. Dio wi jadi akidoh, tak mau kelik yo. Lah, yo gi tamboh dale kitab Taurat dan dale kitab Talmud dan dio syaroh semulo. Mugo kuak yo buke Qure, Qure kito tak apolah deh. Ha, hok yo tamboh mudoh-mudoh gitu, senyak-senyak kuak dio. Tamboh hok tu masuk dale tu, tu lah baru dibacokan hok ni, baco, baco, duk wak ngapa, duk sebar, situlah tubiknyo Israel. Deh, kito keno letok di Palestin, mako tok di Palestin ni lah ore panggil kato, gapo ni, tubiklah ore panggil kato satu nyakit duk situ yang mano Israel akan kaca, gapo ni, negaro Palestin, yang mano Palestin sak ni nyo ado Baitul Maqdis, mako Baitul Maqdis sak ni nyo iyo tu satu masjid yang mano Nabi Isle tu suruh jago. Mako pasti ore Isle tu pakat serabut perut, ha masjid tu sak ni nyo akan tak padu kepado apo-apo doh. Mako Israel gi buat lagu tu tu, keno doh. Yo buat jadi serabut, lepah tu yo gi tane gapo? Gi tane ketakute dale jiwo negeri Arab semuo sak ni nyo, mako pasti yo keno mitok tulung kuak kito. Tulung sapo? Mitok tulung Amerika, Kanada, Angkerik, Perancis. Jadi mitok tulung hok ning lah. Neh, mitok tulung senjato. Kito nok jua senjato, kito tok syaratnyo. Aku nok jua kok mu senjato, tapi minyok mung tu, ha, keno muroh lah kak aku sikit. Syarat dio lah. Mako yo letok syarat lagu tu sak ni nyo, jayo satu tapok bagi dio ialah hata ore Yahudi gi duk di Palestin. Jadi tujue hok besa semuo yo buat sak ni nyo ialah lagu mano? Yo kato, bagaimanakah kito nok sekat bahayonyo agamo Islam masuk dale Europe. Hok tu hok besa sekali yo nok sekat. Nah, ha tu. Lepah tu, yo nok katuk semuo jale. Yo kato ilal abad, sapa suk, jange buko sapa suk. Jale lauk, jale udaro, jale darat, kito nok katuk habih, jange wi ore Isle sapa di sano. Tapi Nabi royak doh, kato Isle ni akan masuk, di mano-mano tepak, tak kiro rumoh daripado bulu ke, rumoh daripado seming ke, rumoh daripado patak bumi ke, Nabi royak dak akan Islam tu akan masuk dale setiap buoh rumoh. Mako kito tengok lo ni, Islam masuk habih walaupun dio buat lagu ni. Islam tu sapa jugo. Tapi, ha tu, dio ado tapi sini. Tapi gapo? Tapi seteloh mano mereko tu doh kacau habih negaro Islam. Kacau habih negaro Arab. Nah, melalui sapo? Melalui Israel sat ni. Melalui penyakit มะเร็ง tu. Nah, mereko takut doh sat ni nyo. Oh, nyo panggil Amerika lah. Mari ngaja, mari gapo untuk kemajue sat ni nyo. Kemajue hok demo dok aja kepado negaro Arab sehinggo kapa tube pere sat ni tu. Tak dok pleng GPS Israel di atah kapa tube F-16 tak dok. F-15 tak dok. GPS kapa tube hok sere, nok sere negaro mano-mano sat ni tu deh. Dio ado GPS. Tapi GPS Israel tak dok. Deh, GPS Amerika yo jua kapa tube kepado negaro Arab semuo sat ni tu deh. GPS Israel tak dok. Kito pehe GPS dok ke? Ha, GPS makno tu peto negaro Israel sat ni, kalu nok gi nge kapa tube, nok gi bede situ sini tu deh. Tak dok. Tak dok dulu doh. Tak wi. Amerika yo katuk dulu selalu doh nge Arab. Tak leh nok buko. Sayo tahu mano hok ni ni. Datuk Mahathir. Mahathir Malaysia. TV Jazeera สัมภาษณ์ Mahathir. Setelah mano Mahathir naik jadi itu yang keduo baru ni tu deh. Oh, yo kecek bahaso Inggeris. Lepah tu, yo royak, yo kato, bagaimano tentang hal pertahanan Malaysia dengan seteru-seteru dio di sano? Mahathir kato, kito tak dok seteru, tapi kito beli jugolah. Deh, alat-alat sat ni tu. Yo beli alat sat ni nyo, yo kato, beli kapa tube beberapo buoh. Deh, tapi kapa tube yang tak dok sempurno. Oh, pemberito tanyo, tak sempurno tu mano? Tak sempurno ni jadi, GPS hok negaro, hok seteru dengan Islam tak dok. Ha, tu. Lepah tu pemberito pun dio tanyo tu, negaro mano tu? Ha, jadi, napok dio pun, oh, dio kato, Israel. Mahathir kato negaro Israel tak dok. Nok royak kato, tak dok lah negaro Arab. Dah kapa dio jua kepado negaro Islam sat ni tak dok. Tak dok GPS dak nge negeri Israel. Jadi kalu nok gi sere gak keno gi nge kaki lah. Nge kapa tube gi tak tahu duk macam mano nok sere. Nah, ha, tu. Jadi nok royak atas sini tu, dio nok lagu mano pun dio nok sekat bahayo Islam sat ni tu tak wi gi jakit. Nah, sebab tu ore, apo ni, apabilo dio buleh kehenak doh negaro Islam, dio izin kepado ore Islam sat ni setelah mano penjajoh tu gi kehenak, beralih gi duk dale Israel. Buleh gi duk dale Europe. Kerano puok yo pun yo tak dok hale jugo dale kena Islam. Puok yo puok kafir sat ni tu. Nah, yo tak kena kato Islam sat ni nyo, gi duk mano pun yo tak mati. Dah tibo-tibo ore Algeria buat lari daripado penjajahe Perancis. Gi duk kok Jerman, duk kok mano, kok Amerika, kok mano. Ore Palestin ni banyok sekali gi duk dale dunio, jakit gi rato. Nah, ha, tu. Lepah tu hok Algeria, hok Morocco, hok Tunisia, hok Libya, hok mano tu pakat hijrah gi dale Europe. Nah, kerano jajahe duk situ sat ni nyo, yo izin gi hijrah gi kijo. Baru demo ni gi kijo sat ni, yo bawo agamo lah. Gi duk semaye kok ni, duk gapo kok ni, anu, jadi demo tengok buleh masuk Islam, wak tigo, kaba-kaba buleh jadi Islam. Deh, tengok di South Africa nu, jauh sekali nu. Deh, duk di South Africa nu. Deh, kaba-kaba ado Islam, mulo-mulo masuk Islam, dio tak dok masuk ke Afrika, dio gi masuk ke ore Melayu Malaysia. Dah Melayu Malaysia nge India. Lepah tu Indonesia. Kerano kok tu Cape Town tu, Angkerik duk jajoh. Deh, Malaysia Angkerik jajoh. Cape Town pun lepah pado Holanda, Holland jajoh Angkerik. Lepah tu Holland yo dah jajoh jugo Indonesia, Holland. Lepah tu Indonesia pun ado duk di Cape Town, di South Africa. Tu sayo biaso jupo nge puok yo ramai-ramai yo gi di Sudan puok dio. Lepah tu sayo tengok pakai kano puok ni, keno pakai kano. Bo gi tanyo pak, yo kecek Angkerik. Ha, kito pun tak dok laca mano Angkerik. Yo kato yo asal daripado Malaya, Melayu. Ha, Melayu, yo kato yo asal daripado Malaya. Ha, tu. Tapi nok royak tu sini nyo tentang hak pere hak Israel sak ni nyo, mereko tu buak siak doh wi bunuh, mako hari ni kito tengok cerak. Kito tengok cerak. Bo berlaku pere hari ni ado dok ore masuk gi? Negaro Arab mano tok suruh tulung Palestin? Nah, negaro Arab tak dok hok tulung Palestin. Nah, sebab tu sebelum pado yo nok gi jajoh Israel tu, nah, nok jajoh Israel sak ni tu, puok yo gi kaji habih negaro Arab. Yo hata gapo? Yo hata ulamo ekonomi, ulamo tarikh, ulamo geografi, ulamo perhubungan manusio dan masyarakat, dan ulamo petrol, nah, minyok, nah, minyok metoh. Dan jugo dale setiak bide tu yo hata gi kaji habih, yo mari wak รายงาน, kato situ kito buleh wak lagu tu, sini kito buleh wak lagu ni, situ ado minyok, situ masyarakat yo lagu tu, situ kito nok belagok ore lagu tu gini. Mari yo gi kaji habih. Mako yo gi kaca buleh pere. Lepah pado yo hata gi masuk, sapa ke pecoh beloh habih. Nah, ha, tu. Jadi tubik natijoh gapo kok yo sorak? Tafakkuk, makno tu pecoh beloh habih negaro Arab. Nah, lepah tu jange wi kemajue. Nah, sehinggo dale 2 tahun, 3 tahun lepah. Nah, setitik masalah kajie, setitik kajie dale negaro Arab. Al-buhusul ilmiyah. Buhus ilmiyah, kajie, sayo tak nok sebut sosial tak reti gak deh. Dale masalah kajie ilmu ni deh, buke ilmu kitab dok lah, buke ilmu agamo dok. Ilmu kemajue dunio ni, deh. Tak kiro dale sains ke, dale biologi, dale hok udaro ke, hok bumi ke, deh, hok lauk ke, deh. Tidok dapak dale negaro Arab ni sebuoh negaro pun ado. Deh, hok dekak lomo. มหาวิทยาลัย semuo tu sak ni. Ha, tu tak dok. Kerano gapo? Kerano kok yo dok belok. Kalu yo hata ulamo mari setaro mano pun ngaja. Kalu yo tengok kato ore Arab ngaji, yo wi ilmu tak samo tu doh. Kalu ore lain ngaji, yo wi ilmu lagu lain. Nah, ha, tu. Sebab tu kato tu, ore Arab hok dok buleh ilmu bijok-bijok semuo sak ni tu, dok ngaji kok luar negaro belako. Nah, sehinggo gi ngaji tu pun, Allahu Akbar. Ado ustaz sayo sore, yo biaso jadi mudir Jamiah Afriqia. Yo, yo jadi mudir มหาวิทยาลัย Afrika di Sudan. Yo kato sayo wak bahas dale tafsir di London, มหาวิทยาลัย London. Yo kato wak situ tu deh. Penyelio apo ni, อาจารย์ที่ปรึกษา dio sak ni tu deh. Yo tulih yo betul sikit, อาจารย์ที่ปรึกษา kato, sini ni ado gini, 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 gini ni. Makno tu yo nok uboh ni. Nok wi kito uboh pikir kito tentang tafsir Quran sak ni tu deh. Yo kacau, kacau, kacau sayo, kacau kok sayo, profesor dok oyak. Suk-suk lepah gak วิจัย sayo, yo kato. Bahas sayo. Tetapi nok oyak tu, ore gi ngaji sano sak ni tu deh. Yo uboh buleh dale hal ngaji, kaji kito sak ni nyo. Yo gi cari kereto buleh, kerano buak yo ilmu dah lai. Kito gi ngan ilmu, gi cari tepak dio, gi cari surak dio, wak kaji Isle. Ha, tu situ tu jadi kelik dok jadi gak lain tu. Sebab gapo loni Saudi tengok. Mudir Jamiah Islamiyah, cuk di Amerika. Nah, mudir jamiah tu yo ambik ore barat habih jadi mudir sekali loni kerano yo nok uboh estetik sak ni tu. Ha, tu. Sini nok kato paling bahayo sekali. Mako loni tu yo buleh tane Israel duk situ sak ni tu. Mako dale hak Israel duk do sak ni tu beberapo peperange yang berlaku. Ha, tu. Berlaku peperange sak ni tu. Masuk banyok lah. Nah, sikit sayo nok oyak tentang hak persainge Arab dengan Yahudi dah, dengan Israel sak ni nyo. Ore panggil kato mulo-mulo persainge nyo ialah Mesir. Hok buat hubunge dengan Israel setelah mano dio pere sak ni nyo, dah 1978, yo gi wak gapo ni tatbi' hok mulo-mulo sekali. Tatbi' sini nyo makno kato kito kembalikan caro hidup dengan caro yang bebas. Dan seperti biaso, tak dok ambik kesalahe gapo-gapo, duduk caro biaso. Yang keduonyo, nok oyak kato kito keno hubung dari hal politik, hal ekonomi, hal สังคม, hal gapo keno hubung jadi ธรรมดา biaso. Tu yang ambik dengan Israel. Mesir mulo-mulo. Bo lepah pado tu nyo, Jordan. Ya, lepah pado tu Jordan. Urdun. Tu mulo-mulonyo. Sapa ko akhir, ko akhir, ko lamo-lamonyo, mula daripado 2000, mula daripado tahun 2000 masuk Emirat. Nah, masuk Emirat, dale hal masalah tatbiq sakni, masalah wak persainge dan lesen sakni tu, Emirat masuk, lepah tu marinyo, ore panggil kato lepah pado tu, Bahrain, lepah pado Bahrain masuknyo Morocco. Hok ni hok jujuk ni doh, hok turuk. Lepah tu lepah pado Morocco sakninyo masuknyo Sudan. Masuknyo Sudan. Hok terakhir sekali yo nok buatnyo, belum pado bule 11 baru ni. Ore panggil kato duk dale bule 8. Mako dio wak hubunge tekene Amerika suruh Saudi tu wak lesen persainge denge gapo ni, denge Israel. Mako tok de buat kerano Hamas di Gaza sakni tu disere Israel. Apabilo sere Israel sakninyo, ore panggil kato haco di situ. Nah, berhenti dulu sebentar. Nah, ore panggil kato, hok Mesirnyo 87, lepah tu hok denge Jordannyo 89, lepah tu denge gapo ni, sapa ko hok buat satu negaro puloknyo 94. Buleh kerajae Palestin. Tahun 94, buleh kerajae Palestin ialah Ittifaq Oslo. Dan jugo pado 2002, yo pernoh Saudi sakni tu hata surat kepado Israel, kato, "Aku buleh nok wak lesen persainge denge mung." Pado tahun 2002 lagi. 2002, nge loni tu 23, jadi 21 tahun doh. Jadi, yo buat persainge sini ni, nok royak kato gano. Dio kato, "Aku buleh nok wak saing denge kamu, tapi syarat mu keno tubik daripado Palestin." Ha, tu koh maso tu. Doh, buke maso loni dok lah. Buke maso Muhammad bin Salman ni dok lah. Ha, tu. Mu tubik daripado Palestin, mako aku nok suruh negaro Arab semuonyo baik nge mu habih. Tu Saudi maso tu yo kuat. Nah, ha, tu. Tapi boh hok mari hok terakhir sakninyo, hok 2023 ni sakni tu, ha, tu nok lesen doh lah. Tapi takdok lesen, tapi supo nge lesen doh sekare loni nyo. Ya, supo nge lesen doh lah sekare loni tu masalahnyo. Nah, jadi, royak tu, saudaro kito di Gaza sekare loni, dale peperange yang terakhir, setelah mano dio duk pere 12 kali, setengoh pendapat kato lape kali, kerano yo ado parti banyok lain duk sere lagi. Tapi hok ni hok yo sere denge secaro puok dio sajo, takdok capur nge ore lain. Tapi setelah mano dio sere sakni tu, demo lain pun pakat masuk sere gatik. Tapi sere suku-suku lah. Deh, duk dale tepat lain-lain. Tapi dale Gaza jugo. Dale Gaza jugo. Nah, ha, tu. Jadi, nok royak kato, Israel sekare loni tu pening palo benar. Sekare loni pening palo, duk cari jale bagaimanokoh nok pelepah daripado gelombe dale lube yo terjun ni. Nah, dale lube yo terjun sakni ni. Jadi nok pelepah tok leh. Ha, tu. Yo, kalu yo tok berhenti pere, kuat keluargo tetap tawe sakni duk belarok. Nah, kalu yo pere, dunio pakat duk belarok habih, pakat benci dio, buleh jadi sapa ko negeri Israel tu takdok. Sapa ko takdok negeri Israel buleh jadi, kerano ore pakat kena habih sapa ko Israel. Nah, kerano UN ambik keputuse, Israel tok dengar. Ya. Ha, tu. Negaro Islam ambik keputuse, Israel tok dengar. Jadi yo tok dengar soh sekare habuk. Sehinggo seore daripado pemberito yo kato, dunio duk belarok, wak keputuse so, duo, tigo. Gapo ni, Australia pun sokong rakyat doh. Australia pun kerajae duk sekali nge rakyat. Kanada pun duk sekali nge rakyat. Spain pun duk sekali nge rakyat doh loni. Doh pakat duk sekali nge rakyat belako doh. Duk anti Israel loni tu, duk lawe Israel. Tapi adokoh Israel ko gonye gapo berhenti pere? Dok. Nah, kerano yo takdok kiro hok tu. Ore lain sakninyo takdok kiro. Yo ore hok betul. Ya, ore lain yo takdok kiro pendapat ore lain. Ha, tu. Mako setelah mano ore tu gi kecek kato ore Yahudi sakninyo, yo tok kiro kepado ore lain. Deh, dio yo ore hok Allah Subhanahu Wa Taala kasih, kuat kito ni adolah babi dan henying. Deh. Oh, patut. Pakat nok mureh lah. Ore dunio nu pakak nok murih dio, keno ku habih ni, keno tok pado kat aku, aku buke manusio ke? Jadi ku yo tahu kato Israel dok kato demo ni buke manusio. Ore dunio semuo ni dale akidoh Yahudi kato buke manusio. Ha, buke manusio. Pah tu nok wak lagu mano buke manusio sakni ni? Ha, tu. Ha, jadi dio buat tubik dale kitab dio, dio kato, gapo ni, ore Arab semuo sakni ni adalah duna bashar. Rendoh daripado manusio. Pah tu, terutamonyo dio kato ore Asia dan Afrika la wujuda, tak ado asal atah muko bumi ni. Kito jange wi ado. Mano tak kalu dio nok bunuh habih kan, dio nok tinggal kok dio lah, 6 juto ore atah dunio ni. Lah. Ha, tu yo, mugo semuo tu dio nok bunuh habih. Hok tu tu dunio tengok hok tu tu. Oh, jadi balik make atah dio lah ni, ore pakak gi baco translate daripado, gapo ni, surat Taurat, surat Taurat dio sakni nyo. Dah jadi pecoh rahsio situ tu, buat jadi bengong lah buat dio tu. Ha, tu. Sapa ko loni-loni tu, pakak gi wak bite. Rumoh Yahudi ke, gi sembur setengah-setengah bite. Jadi ore sore lalu pak, oh, ni rumoh Yahudi ni. Ha, buat yo bangun pagi pak tengok takut. Ha, kito dah kamak berhenti dah, yo mulo-mulo tu. Loni ko kuat lagi. Ha, pakak gi coreng di dinding rumoh ore Yahudi. Dah, sini Yahudi, wak bite tujuh, ne bucu tu. Yahudi. Ha, tu. Hok tu tu, yo paling takut sekali loni tu. Sapa ko puok yo sakni nyo, satu puok daripado puok yo tu terpakso keno loni tubik belagok sekali nge puok belagok belako. Pakai cuk Israel, pakai cuk Yahudi, dan kami ni buke Sahyun. Kami ni buke Zionis, kami ni Yahudi. Kami tak sokong kerajae Zionis. Ha, kok yo tubik belagok lagu tu lah ni. Ha, kalu yo duk dio buleh jadi katok demo lah kok. Nah, ha, tu kerano ore pakak duk nok murih belako dio lah ni. Ha, tu. Jadi nok oyak kato hok ni ni, bendo berlaku sakni ni beri kesedare kepado ummah. Nah, sehinggo sore Farang, yo, namo dio nyo, apo ni, Hussein. Nah, Masya Allah, dio ni, dio kato, aku ni, pok ku ni ore besar dale kerajae Angkerik. Yo ore Kristian lah, ore Kristian, ore Injil, ore Injiliyin ore panggil. Dio duk keno tipu daripado ore Yahudi di Angkerik sakni tu deh. Sapa ko dio tu gerak saroh tentang hal Palestin ni bumi Yahudi, Palestin ni bumi Yahudi. Bahawa satu hari berlaku peperange, aku tengok tu, geno ore Yahudi wak teruk sangat pado ore Palestin. Betul deh nge ayoh yo duk kijo di Mesir. Jadi hok kerajae Angkerik. Dio kato yo gi Mesir, yo tengok ore Arab baik. Pah tu yo mitok nok gi di Israel. Yo mitok gi di Israel, dio mau yo masuk. Pah tu yo gi di tepak pere. Tepak ore pere, pak haco lebur di Gaza sakni tu. Yo gi masuk tengok tu. Tahe Israel kato, mu tok leh gi sano masuk, yo masuk dale rumoh sakit yo. Yo gi tengok dale rumoh sakit, tengok budok kecik-kecik patoh tange lah, takdok kaki lah. Oh, yo kato, demo tipu ku. Yo masuk Isle. Hussein tu, dah, yo masuk Isle, sapa ko dio jadi pembesar dakwah yang terbesar sekali dale Angkerik sekali ni. Tu, sapa ko yo buleh dakwah ore sapa ko ratuh ribu masuk Isle denge dio. Dan dio duk sebar hok ni, dio kato Israel ni tipu, jahak, karuk, yo duk dale Angkerik. Kerano yo ore keluargo terkenal ke, ore tak kato apo dio. Hok ni, hok Isle wi kemenange melalui dakwah. Dakwah mereko sakni ni, buleh, gapo ni, ore tu kena. Sebab tulah, kito loni tu hanyo nok wi tahu yo, ha berito-berito, ha bendo berlaku sakni ni. Kerano kito nok sapa sano tak leh. Dio nok sapa sano tak leh. Pentingnyo, Yahudi tu takut kepado pere sekare loni nyo, yo loni tu yo kiro kato yo kaloh dale setiap aspek, setiap bide. Kaloh bih yo puok yo. Dale sosial media pun yo kaloh. Nah, dale mitok bantue senjato. Nah, loni pun jadi kaloh. Sebab gapo? Sebab rakyat gi belarok depe kerajae, mu jange hata senjato. Mu jange hata kepado Israel. Ha, jadi, bo dok jadi lagu ni sakni nyo, puok kerajae nok gi hata, puok ni gi belarok. Kerajae nok hata belarok mano tu? Bendo senjato tak sapa tepak dio. Hok yo paling teruk sekalinyo, yo dah habih modal. Modal lah negaro yo loni tak ado. Sapa ko berito mari tubik kato, yo tu lepah kuok kijo di Teseng Kabo tube dio tu, Deh, 600 ore. Wi cuti tak dok gaji. 600 ore. Deh, pah tu kure habih gaji wak kijo, tak dok duit nok baya. Ha, tu. Nok royak tu teruk tu puok dio tu. Deh, sapa ko dio nok mitok berte kepado negaro-negaro, rakyat tu tak wi, negaro tak berani nok wi. Yo kerano dari Europe sakni nyo, yo berime denge unde-unde. Deh, yo tak lagi nge senyok-senyok itu, yo keno ambik lesen สภา dio dulu. Deh, mako dio ado สภา, สภา sakni yo wi tahu pado ore pilih dio sakni. Deh, mako situlah ore panggil kato, puok yo gapo ni Israel tu jadi lemoh, jadi kaloh sapa ko tak dok kuaso dale hal masalah ni. Masalah nok kato yo kaloh dale setiak bide. Dale mede pere, tahe yo lari. Deh, sapa ko dio tu hile sikoh, hile hape kepado ketuo pere dio. Nah, lari sakni tu, piye lari tu lah puok Hamas supik ni, duk lepuk, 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 duk supik. Deh, samo-samo ado sniper belako, deh, duk bede, duk puk, puk, puk. Situlah puok yo mati banyok. Nah, tu. Sapa ko 3-4 hari ni tu, mati dale dekak-dekak 300 ore. Puok dio. Hok keno bom kereto teba, hok keno supik ni banyok sekali lah ni. Hamas dio guno tepak jauh dio bede. Sapa ko hari ni tu yo bede budok kecik, ya Allah, budok Israel bede nge bede seprong. Ni nok royak tu paling belah sekali. Yo duk perakak, duk jupok umbung, duk jupok lube semuo sakni tu, bohong sajo tu. Buke bohong dok, yo jupok sungguh. Tapi ke, yo jupok setelah mano Hamas sudoh wak kijo doh. Nah, umbung dio tu tahu dok tu, hok yo jupok tu. 2,700 mek. Nah, setengoh tu duk dale Israel. Duk di bawoh, gapo ni, Ghilaf Gaza. Nah, sebab tu puok yo tak seko tu. Yo nok perakak suk tak ado suk yo nok perakak. Bo yo tengok, oh, duk lek kito. Nah, senyok sekat tu dio pun. Nah, bo tengok duk lek dio. Jadi, puok Hamas duk ambik ข้อมูล semuo hok yo sere hari tu tu deh. Duk bawoh tu. Duk curi maklumat ข้อมูล, duk serok masuk. Deh, daripado maklumat semuo sakni tu, Allahu Akbar, puok yo tak khabar. Nah, tu. Situ tu Allah SWT wi hikmat kepado mereko, yo gi gali lube dale tu tu. Buke yo gali denge injing. Kito ye duk koyak kato masuk injing duk guru dok. Alak gapo ni pusing nge tange, kruk, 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 pusing nge tange. Sapa ko 2,700 mek kan, 2 kilo 770 lah. Ha tu, nok royak kato dio gali nge tange. Ha tu. Pah tu, guo hok besar sekali, hok luah sekali. Ha tu. Dio kato lo ni dio temu banyok doh, tapi Hamas dio jawab kato, oh, telah terlewat. Deh, lewat doh. Mu jupok tu wak kijo siak doh. Deh, tak dok nok guno lah, mu nok peraco pun tak apo tu. Deh, ha, tak dok apo doh. Ha, tu. Jadi, yo duk ado lagi lah, guo hok lain lagi tu, hok yo wak senjato, tepak yo wak bede, wak peluru gapo ni, ado lah tepak yo tu. Tapi Hamas duk cari hok tu, tu tak temu. Duk tak temu lagi sekare lo ni tu. Ha, pah tu, kalu kito tanyo kato Hamas ni mene ke kaloh? Hok tu, tu tak keno tanyo. Mergo hok tu, tu duk di kuaso Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, duk di kuaso Allah Subhanahu Wa Taala sakni nyo, kito nok royak kato mene, kito tak dok napok lagi. Nah, tapi kalu nok kiro tu di jiwo sakni tu dan di keadae pere sekare lo ni tu, ore panggil kato Hamas tu mene. Nah, Hamas tu mene. Nah, dale semangat sakni tu. Sehinggo seore pengkajie dio sak kato, Hamas ni dan rakyat Palestin semuo mati semuo sakni tu, kito gi tengok budok haluh yo kecik sakni tu deh. Dio senyum, main jual dio lagi. Nah, pah tu lah ni duk dale uje dah. Duk dale uje, duk di bawoh teng. Uje masuk dale teng, nok tido tak leh. Nah, make ni tak dok. Nok make tak dok. Tapi bo pemerintah gi tanyo, "Pak, apo khabar?" "Alhamdulillah, baik." Pah tu make gapo male? Tak dok make. Pah tu tak dok make perkaro lagi. 2 hari tak dok make sekaro habuk lagi. Nah, tak dok make sekaro habuk lagi. Allahu Akbar. Nah, pah tu setaro nge Gaza nu penuh make ni, ado ribu-ribu tan duk di setaro di Gaza nge Palestin. Duk di Rafah. Nah, sisi sakni tu. Kalu kito kato menate, napok teruk doh dah. Tapi ke yo menate sungguh lah. Dah, ore panggil kato anjing Israel lah. Nah, sisi sakni tu tak buko. Nanti Amerika royak tu buko, buko. Duk tambung dek nu tu nok masuk tak leh. Ni demo ni, dari seminggu doh tak leh nok make ni. Deh, wak Gaza sakni tu nok make tak leh. Allahu Akbar. Kalu kubur, nok gali tak ado tepak doh nok gali. Jadi lapik duo, lapik duo. Korek-korek sikik nyo tok pak, ambik pasir kambu, kambu, kambu. Tak mau gitu yo. Mayat lo ni. Tak ado tepak nok tane. Nah, tu. Ore mati tu hari-hari. Lepah tu duk dale keadae sejuk doh pulok. Nah, Allahu a'lam setaro mano. Tapi hok paling hebat sekali yang Netanyahu kecek ni. Netanyahu gi kecek kato, masalah pere tu, kito, itu masalah Gaza kito akan seruh kepado kerajae Palestin, Mahmud Abbas, dan masalah binoe, akan membangun semuo binoe semuo tu, Emirat dan Saudi telah sanggup doh. Doh, Emirat dan Saudi telah sanggup doh. Oh, jadi pakak molek deh. Jadi pakak doh. Ha, tu jadi Emirat dan Saudi telah sanggup nok bino, nok bangun semulo Gaza sakni tu, berapo ribu juto tu keno pake modal sakni tu. Tapi dio kato Saudi dan Emirat doh sanggup. Ha, tu. Hok sayo paling pelik sekali nyo, hok Gaza tak leh nok ake karah buk. Deh. Mesir tak lepah. Hok paling pelik sekali nyo, mito maah lah deh. Royak kato, kerajae Emirat hata bare gi ke Israel. Buke melalui kapa tube, melalui darat. Mako gapo ni, lori dio lalu Saudi, lalu kok Saudi, masuk dale Jordan, gi masuk dale Ariha, dale Israel. Nah, yo jong hata kok ni gi kepado Israel. Keno yo tak jong hata kepado Palestin? Sisi tak buko setaro, ore nok make tak ado noh. Nah, hok ni nok royak kato, sayo duk kecek doh dale banyok tepak doh. Nah, apokoh kerajae Arab nok daripado Israel? Demo kayo daripado Israel lagi. Tapi nok gapo? Kaco duk wak lagu tu. Ke mereko sakni nyo, kalu mengikut Abdul Hayy Yusuf, deh, seore alim ulama Sudan, dio duk dale Persatuan Ulama Islam tu sedunio, dio kato, "Wa man yatawallahum minkum, deh, fa innahu minhum." Siapo yang mano sokong mereko tu, mako dio tu daripado mereko tu buah lah. Lepah tu Emirat ni sokong 100%, buke 50 dok, buke 99 dok, 100% sokong Israel. Lepah tu, ha, lagu tu lah. Kalu kito royak kato dio tu gi kok tu, wallahu a'lam lah. Tapi kerajae lah ni, kito kecek hal kerajae ni. Buke kecek hal rakyat ni lah. Ha, hal kerajae. Ha, tu. Ha, hal rakyat baru ni sayo bawo ore Emirat doh mari sini. Nah. Ha, tapi ore mari nok wi naik ating. Hok tanding tu deh. Ha, tu. Ha, tapi sayo duk royak hal kerajae lah. Kerajae lah. Semuo tu kecek hal kerajae belako tu negaro Arab tu. Ha, jadi lepah buleh kepado Yahudi dan kepado ore muslimin, tak ado buleh make. Akhirnyo, sayo nok royak kato, apokoh natijoh pere buleh dapat tigo gapo dale secaro umumnyo. Pertamonyo, Allah Subhanahu Wa Taala wi tunjuk kepado dunio semuonyo dan kepado ore Isle bahawasonyo kerajae Isle sakninyo adolah ore panggil kato, ore apo ni, satu ore kijo duk di bawoh, apo ni, Amerika. Nah, duk di bawoh Amerika. Makno ore kijo yo dio tu. Nah, duk bawoh ofis Amerika. Dan jugo buleh natijoh kato negeri Arab semuo sakninyo adolah harus bagi kapa tube Israel, kapa pere Israel. Dan jugo negaro Arab semuo ni adolah negaro simpanan senjato Amerika dan Israel. Mugo semuo tu hok duk sapa di Israel lo ni tu deke tahang di Amerika, ore panggil tu hok duk di dale negeri Saudi. Dio hok duk dale negeri Saudi, duk dale Emirat. Qatar dio tak izin. Kuwait dio tak izin. Kerajae dio tak izin. Makno tu tak leh nok hata gi lah. Dah, Kuwait dio tak leh, kapa tube tahang tak leh nok naik di situ. Tapi hok Saudi denge hok Emirat sakni tu lepah gi. Wallahu a'lam. Hok ni berat bena. Dan jugo senjato Amerika hok tak leh nok guno semuonyo dale dunio ni buleh guno habih di Israel. Dah halal. Dah, dale unde-unde tu hare, mako bagi dio tu halal untuk ore Isle dan ore Arab. Mako buleh bunuh. Dan jugo nok royak kato ore Arab semuo, negaro Arab, kerajae negaro Arab tidok ado kuaso nok batalke segalo perjanjie yang io janji denge Amerika dan denge Israel dan negaro Europe. Tak ado kuaso nok batal. Padahal dale perjanjie gapo-gapo, yo ado buleh batal. Mako tak ado kuaso nok batal kerano diugut oleh Amerika. Lepah tu, buleh didapati jugo kato gapo? Atau tahang Israel sakninyo adalah tahang yang penakut. Nah, penakut hanyo ore Arab yang napok kato dio tu berani. Nah, padahal dio paling nakut sekali. Ha, tu dari segi ore Arab tu napok cakap lah. Dan Amerika dan อังกฤษ dan Jerman dan Perancis dan Itali, nah, semuo tu adalah ore penyokong Israel, dok pere gati tahang Israel sekare lo ni. Dok gati tahang Israel sekare lo ni, kerano hok mati teruk baru ni nyo dale 10, 11 ore kuak Blackwater sakni tu, hok tahang beli ni, hok tahang beli tu, mati habih 10 ore sere di Hamas, mako tahang Amerika, kapa tube Amerika buat lari mereko. Dan ore panggil kato, rakyat Arab semuo sakninyo adalah satu. Pakat sokong perjuangan Hamas belako dan Palestin. Tapi kerajae dio tak dok sokong. Tak dok sokong. Waktu tu hok napok cerak. Dan tahang Arab, tahang negaro Isle dan negaro Arab bukelah untuk nok jagokan Isle, bahkan untuk nok pere dengan rakyat Isle. Waktu tu lamo doh. Syekh Muhammad Ghazali ore Mesir dulu, ko dio duk ngaja di Riyadh dulu, dio biaso kato hok ni so. Tahang, senjato Arab ni bukelah untuk Israel, bahkan untuk ore Arab jugo. Untuk bedik ore Arab lah, buke untuk bedik Israel dok. Dio biaso kato lagu ni. Mako didapati hari ni nyo sungguh. Tengok Mesir, hok parti wak baru ni bedik banyok mano. Nah, lepah tu jugo ore panggil kato negeri Arab sakni nyo, rakyat negeri Arab sokong ore Palestin, tidok mengapo hok tu tu. Lepah tu jugo nyo nok royak tu, tubik natijoh kato kerajae Palestin sakni nyo adalah silap bagi Israel. Silap bagi Israel dan menghancurkan puok mukawamah ataupun puok jue di Gaza sakni nyo. Dan jugo didapati semuo sosial media barat bohong sajo. Lepah tu dipecoh rahsio kato sosial media dale negaro Arab sakni tu ado munafik dan sokong Israel. Nah, terutamonyo negaro-negaro seperti Al Arabiya dan Qanatul Hadath, hok Saudi Arabia. Dan jugo dale hal masalah ni nyo, dale hok tubik natijoh nyo kato, rakyat, gapo ni, barat sakni nyo adalah didapati kato presiden kuak dio tu bohong sajo. Dio tipu, tak dok turut unde-unde dok. Kuak rakyat dio gi pecoh rahsio kato, presiden negaro kuak dio sakni nyo tak dok sokong unde-unde sikit habuk. Hok tu tu hok pecoh dengan sebab berlaku hok ni nyo. Dan jugo ekonomi Israel tu jatuh, dan jugo masalah Zionis sakni tu terbuba pecoh dengan caro yang luah kerano masalah bunuh budok dan perempuan di Gaza sakni nyo. Lepah tu, dipecoh rahsio kato unde-unde dunio sakni nyo letok untuk Israel, buke untuk negaro Arab, buke untuk dunio dok. Dan untuk Israel satu yo. Dan jugo pecoh rahsio kato, gapo ni, negaro Isle sakni tu dan negaro Arab ambik buku Palestin tok depe sakni tu hanyo puro-puro main sajo. Buke sungguh-sungguh dok. Nah, apabilo berlaku sungguh, pakat tingga habih. Nah, pakat tingga habih. Hok ni lah hok hakikat yang sebenarnyo, bendo yang berlaku. Bendo yang berlaku. Pentingnyo, hok akhir sayo nok royaknyo, buleh jadi Netanyahu, yo ikle bereti pere, yo kiro kato lik Shimal Gaza tu buleh dio. Gambar tu. Lik Shimal Gaza tu buleh dio. Jadi, kalu yo bereti, yo ikle pere pun, sapa doh tujue hok dio nok. Doh, kito keno gambar doh. Sapa tujue hok yo nok, ialah lorong air hok yo nok buat tu, yo keno lalu daripado Eilat, Laut Meroh, lepah tu yo lalu gi ko Aqabah, gi tembuh dale, masuk dale Syamal, masuk dale utaro Gaza. Doh, tembuh di Laut Putih. Doh, ha, hok tu tu hok yo nok. Hok yo nok, nok wak lorong tu tu doh. Buleh jadi kalu yo ikle bereti pere pun, cukup lah. Dan bagi dio tu kerano dale plan hok yo nok wak hok baru ni, yo sekat tu yo. Mugo yo perakat yo kato, kami akan buat dinding sekat ni. Deh, ore panggil tu dinding, ore panggil tu Jale Salahuddin. Jale Salahuddin ni jale yang tengoh kerak Gaza di antaro selate dengan utaro. Deh, yo nok wak dinding sini, makno kato hok yo nok tu buleh lah. Hok yo wak lorong kapal laut lalu tu, deh, buleh jadi yo perakat kato nok bereti tu, wallahu alam setaro mano. Dio lalu nok kiro di sisi kajie sayo gak, napok kato yo buleh situ lah. Mugo sayo tengok, di lorong tu sakni tu, Israel tu akan jadi ore yang buleh pege teraju dunio dale hal masalah minyok dan jugo geh. Deh, kerano minyok banyok di Gaza dan gas tu 1.4 triliun. Deh, 1.4 triliun, gapo ni, meter muka'ab, gapo, tak nok sebut kato deh. Foot, gapo ni, hok ore panggil bilange air tu lagu mano muka'ab. Nah, ore panggil kato 1 triliun ni, yo buleh guno modalnyo 545,000 juto untuk Gaza sajo. Nah, tu. Nah, yo tahu Gaza ni kayo benar, tapi tak leh nak wak karah habuk. Israel pun buko jale untuk Gaza itu, untuk Israel itu, untuk บริษัท lah ni, pakat dok ประมง lah, lah ni. ประมง nok gali gas dan nok wak lorong kapal laut ni, deh, dok ประมง siap doh lah ni tu, beberapo puluh บริษัท dok berebut sekare lah ni nyo, hok buleh doh tu lape ute tu hok อังกฤษ sajo buleh. Buleh hok nok wak ประมง dok nok wak lorong ni, buleh jadi, wallahu a'lam setaro mano mereko nok jale, tu cerak. Nah, mako sayo pun maso lanjut panje, sekadar sajo, pado male yang mulio ini, insya-Allah kito buleh ambik istifadah dan ambik maklumat sikit sebanyok tentang Gaza kito dan Palestin asal lagu mano berlaku, dan supayo kito kena hakikat seteru Islam yang hakiki ialah Israel, dan apokoh perene kito terhadap mereko, yang sekali ni ialah kito banyok berdoa kepado Allah Subhanahu Wa Taala dan kito jihad kito ni ialah بأموالكم, insya-Allah Taala, dengan harto-harto kito, kito buleh halo kepado mereko walaupun sikit sebanyok, insya-Allah kito terjadi ore yang jihad fi sabilillah jugo. Mako male ni dah sekadar sajo, insya-Allah Taala. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.